Lata! No! Lata! No! Lata! No! Lata! Ano ka ba yung dinambayan mo lata? Kabaligya ko yung lata, Migaryo. Ha? Ha? Wala na lang nabakal isda ko, Meg. Ay, ginambalan mo lata. Di, may baligya ko lata, Meg. Lata o, lata. Lata. Ang tawa bala, Meg. Fresh ka niya isda ko, ya. Fresh ka. Tiga baligya man ko lata. Di, hindi ba ni lata? Yan eh, may baligya ko lata. Isa na naman ni Gane. Ilang tawa bala, Meg. Ipakaon ka pa ni Saido. No, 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 no.